Ngikuthokozela ukuthi makababikela indaba yakhe yokungcola kwakhe asahamba emhlabeni lena bekayenza ukukhipha izisu kwamthatha sengathi uyahlaya abazange bakushandiva kwakhulunywa izwi ukuthi kumele awufa kwezingulubeni bavele bawenza umngcwabo kanokusho okwamangaza ngalesikhathi-ke sesisemathuneni umfundisi aqhubeka nomsebenzi izivunguvungu esaqhamuka sathusa ngenye indlela senza ukuthi wonke umuntu afikele kwesaba phumele ngaphandle kwamathuna ukudla kwezivunguvungu kwashiya amakholo amangele ngangiphelanga asesusapha zonke umhlabathi kwakumele ugcine ibhokisi likathokozile babona abomndeni ukuthi awukho umasizi bayidalula indawo phambi kwamakholwa sakhishwa isidingo sikathokozile ibhokisi saphatha sawufa kwezingulubeni zazidla iy'ngulube njengoba sasenza nabantu abakhe ababili
noma ungazenzela emnyameni lisitheni ilanga kodwa ngelinye lamalanga uyophumela obala njengento yembuzi yaphinda ngithi kuwe noma ungazenzela emnyameni ngelinye ilanga uyophumela obala njengento yembuzi Thokozile ngithole isifundo empilweni angisadla amabele athokozile bo ngithole isifundo empilweni athokozile beautifully